Ацы аз республикон физикон-математикон лицейы фӕзынд фӕлварӕн кълас. Ас скъоладзауӕн нӕ республикӕйы алы районтӕй ис фадат ам ӕнӕхъӕн бон уӕвын. Сывӕллӕттӕм дзы хъӕугӕ цӕстдард ис. Боны фыццаг хай уроччытӕ, фӕссихор та скъоладзаутӕн фӕзыны уӕгъд рӕстӕг. Сӕхи ирхӕфсынц. Ног ивддзинӕдтӕ куыд кусынц, уый тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Сабийӕн нырмӕ Дзукъаты Аспар йе ргом фылдӕр здахы бӕлвырд наукӕтӕм. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнгӕйӕ ӕмбӕрста, математикӕ ӕмӕ физикӕ бӕлвырддӕр кӕй ахуыр кӕндзӕн, уый. Дыууӕ мӕйы размӕ йӕ фӕнд сӕххӕст ис. Ахуыр кӕны республикон физикон-математикон лицейы. Цӕргӕ дӕр ам кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фидӕны дӕсныйад ӕвзӕрст у. Уыдзӕн инженер. Хъавын ам хуыздӕр сахуыр кӕнын математикӕ, цӕмӕй уже куы сыстыр уон, уӕд исты вуз мӕм райсой. Фыццаг мӕ мад нӕ уагъта ацы скъоламӕ, фӕлӕ загътон мӕ, куы йын загътон, куы бамбӕрста, цахӕм йеддӕм рауайдзӕн, цы мын рауайдзӕн, уӕд мӕ ауагъта. Ис мын дзамбӕлтты Елхотӕй дӕр уыдонимӕ дзурын иронау. Мӕ мын мӕ Махмӕ чи кӕсы, уый дӕр ма дзуры иронау. Уыимӕ фӕдзурын. Дзукъаты Аспар фыццаг ахуыргӕнинаг нӕу ацы эксперименталон къласы. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы алы районтӕй фӕлварӕн къласы ахуыр кӕнынц авд сывӕллоны. Уыдонӕй алчидӕр радта сӕрмагонд фӕлварӕн, цӕмӕй лицеймӕ бахауа. Уымӕй уӕлдай ма ацы проекты архайынц нӕ республикӕйы алы районтӕй хицӕн скъолатӕ. Уым ӕртӕ ӕмӕ ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзаутӕн сарӕзтой математикон къордтӕ. Ахуырдзаутӕ бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ куы райсой, уӕд сын фӕзындзӕн ӕнӕуӕлӕмхасӕн фӕлварӕнтӕй лицеймӕ бахауыны фадат. Урочытӕ дӕр ӕндӕрхуызон цӕуынц. Хуымӕтӕг скъолаты программӕмӕ ницы бар дарынц. Сывӕллӕттимӕ чи кусы, уыцы ахуыргӕнджытӕ ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ, сӕ фӕлтӕрдзинад фӕфылдӕр кодтой. Конечно, у нас программа отличается. Мах ам скъолайы программӕйӕ уӕлдай алыхуызон хынцинӕгтыл кусӕм, сывӕллӕттӕм тынг цымыдисаг кӕсынц, бирӕ хатт фӕсурокты дӕр баззайынц, уымӕй уӕлдай ма хӕдзармӕ куыст дӕр ракурынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы куыст хъӕугӕ у, йе руаджы сывӕллӕтты курдиӕттӕ рабӕрӕг вӕййынц. Математикон ахуырады гӕнӕнтӕ апарахат кӕныны проект фӕзынд ацы аз майы мӕй. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны скъолатӕй аст архайынц ацы проекты фӕлгӕты. Нӕ республикӕйы алы районтӕй дӕр. Ахуыр дзы кӕнынц 500 скъоладзауӕй фылдӕр. Эффект уже виден. Нӕ куысты ахадындзинад ныр дӕр бӕрӕг у. Сывӕллӕтты тынг цымыдисӕй ахуыр кӕнынц математикӕ. Ныййарджытимӕ ӕппынӕдзух ныхас кӕнӕм, ацы проектӕй разы сты. Бирӕ ныййарджытӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, сӕ сывӕллӕтты сӕ бон математикон къордмӕ раттын у, уый. Фӕлӕ нӕ ныфс ис, фӕстӕдӕр нӕ къордты ахуыргӕнинӕгты нымӕц кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, уый. Раздӕр интернатмӕ ахуыр кӕнынмӕ истой ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕтты. Ныртӕккӕ та ам ахуыр кӕныны бар ис ӕрмӕст математикӕйы предметтӕй иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕмӕн ис, уыцы сывӕллӕттӕн. Лицейы нырма иу фӕлварӕн кълас ис. Йӕ ахуырдзаутӕн сцалцӕг кодтой агъуыстытӕ. Сӕ уӕгъд рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм фӕз дӕр сын ис. Иннӕ аз ам фӕнд кӕнынц дыууӕ эксперименталон къласы байгом кӕнын. Проекты разамонджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зонындзинӕдтӕм тырной. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.